Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Singhason Constituency Mondol Congress Vice President Dhiren Teron APHLC along kachepa-okdun. Dhiren Teron Singhason Constituency Mondol Congress Vice President anchot kali, abarim ASDC asong along keklem abangphu. APHLC Central Committee President J.I. Kathar ahem an damsi APHLC along chepa-okdun. Dhiren Teron pen pherangke angno kaningjepon ateng ke National Political Party atum inglong aso aphan kanghon ave kelangplot ajoine lapen APHLC asong atum dode sangse pin pen inglong aso atum reng nangji pu khei apharman kachesong kethekdun long pen neli ta ining chekhang un-esi neli APHLC along chepa-okdunlo pusi ningjepon. Lalo, pini neli dak itum APHLC amaiphu J.I. Kathar angno si neli dak bang-i. Lapen alangli keklem kedam, lason neli theklonglo. Jasemet ke pini itum Karbi akhei mate itum inglong aso, Sixth Schedule akhei atum aphan bang keche aso atum nangkedong thiplo, lasonsi neli ahin atum sami thekdam longlo. Halabangso neli mena pusitame ning kekhang un-esi pini khei kachesong along neli pusitame puthot un-an ke arjapon kol, un-an ke klemdun pu pensi neli pini itum amaiphu lo, APHLC amaiphu akhei Kathar sangho along mena vang pensi alangli pen chiki than pensi alangli along pini pen ke neli APHLC kejon. Sakhi Express atum aphan Chiti niphai throk arni akejoi pen scooty keronpon. Assam State Rural Livelihood Mission Karbi Anglong, Assam Government Panchayat and Rural Development Department pen Diphu Club along Karbi Anglong along bang 200 atum aphan Sakhi Express amen pen akejoi pen scooty ronpon. Karbi Anglong along Block throksi, Samelangso, Howraghat, Bokajan, Lumbajong, Langsomepi, Nilip, Rongmongve pangrumpet pensi bang 200 atum aphan ronponlo. Bangso scooty keronpon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok EM, MAC, MLAs atum chetongdun. চাকীবিলাকৰ যিবিলাক বেংক চাকী, কৃষি চাকী, তেওঁলোকৰ কাৰণে চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা স্কুটি বিনামূলীয়া দিয়া হৈছে। কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং মিলি এই দুখন জিলা মিলি টোটেল 200খন স্কুটি আজি দিয়া হৈছে। আনুষ্ঠানিকভাৱে আজি আমি আৰু কমপ্লিটলি গোটেইখিনি টকাটো চৰকাৰে বহন কৰে। ইয়াৰ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনো কৰিব নালাগে, ফিজো দিব নালাগে, একো দিব নালাগে, গোটেইখিনি চৰকাৰে গ্ৰহণ কৰিছে। পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ আঁচনি, যাতে মহিলাবিলাকৰ আগুৱাই নিয়াৰ স্বাৰ্থত প্ৰত্যেক আত্মসহায়ক গোটবিলাকৰ যাতে বিনামূলীয়া চৰকাৰৰ পৰা যাতে তেওঁলোকৰ ৱৰ্কিং কেপিটেল পুঁজি যাতে তেওঁলোকে পায়, নিজৰ ভৰি নিজে থিয় হ'ব পাৰে মহিলাবিলাকে, সেইবিলাকৰ আঁচনি পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আৰু লগতে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত সেইবিলাকৰ আঁচনি আজি বিতৰণ কৰিবলৈ হ'ব। আচ্ছা, ছাৰ। একেলগে লাগে না bang officer song lason jok phanta mane unofficially use longle. Wajak si. Uttar Borbil Police Outpost keparlo Hemkonglongso Hidi adong anat pasuichok. Chiti niphai throk arni adap porphai pho apor malom Uttar Borbil Outpost keparlo Karkok Tongklok Bey arong ahidi along Guwahati pen kevangbom MN05A 2932 Alto ahem Konglongso tovar Krongpli atovar adung ahidi ajo kedo adong along pasuichok. Sitame kopai keme pen ajok kithi kejang abang avelang. Lapen labangso agari Manipur si kedamji pusi pherangke athengno nangpachinidun. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. ঘৰলৈ যাব। কেইটা বাজি ইয়াত আহি পালে? তাত আমাৰ 5টাত মান হৈছিলে। কি কি লৈছিলে? একো বস্তু লোৱা নাই। কেইজন আছিলে? দুজন আছিলোঁ আমি। আপোনাৰে ড্ৰাইভাৰ হয়? আপোনাৰ আমাৰ এইটো অনাৰ আছে। অ, হয়। তাৰ লগত আমি আছিলোঁ, এই গুৱাহাটী আছিলোঁ। অ। মেডিকেলত এইটো ডাউন হৈছিলে আমি। অ, হয়। মানে আমাৰ এইটো হেৰিটো নাই বুলি আমি ফোন কৰি আছোঁ ইফালে। অ, অ। তেতিয়া মানে আমাৰ 5টা বজাত আমি কিবা লং জাৰ্ণি আছে। মানে আমি জাৰ্ণিটো চলাই আছোঁ। তাতে মানে অলপ মানে 5টা বজাত মানে কুঁৱলী অলপ আছিলে। তাতে মানে ৰাস্তাটো মানে গাড়ীখন ইমান ভিৰ নাই, ভিৰ নাছিলে। তাৰমানে মানে গাড়ীটো আমাৰ এইটো মানে কি হ'ল মানে ৰাস্তাটো ভালকে দেখি পোৱা নাই। আমাৰ গাড়ীটোৱে মানে আৰু মানুহবিলাক কেনেকা? মানুহ চব ঠিকে আছে। ঠিকে আছে। একো হোৱা নাই। একো ইনজুৰ হোৱা নাই। ইনজুৰ হোৱা নাই। মেৰাথন সিং। আৰু অনাৰ? অনাৰ দেৱেন সিং। দেৱেন সিং। Ili Karbi akhei sita hako pen lun lam tomo kepleng kang, lasi lun lam arjan kabonda ponta isi detpi angkang chepachini angtheklo. Lasi ili Karbi atum ta ephrang kapaphrang abang dopik nangjilang. Karbi album lun lam arjan cheparjan ta isi rat aphan nongme kevan theklo. Lasi non ove kimi kachingthurme thekser abangphu bangphi amethang ning kehang pen lun lam arjan bonda ponsi pini rat detpi amuluk ta Karbi akhei pu chinilo. Lasonsi Pankaj Official ahin pen nangthansi kabirti pu lun arjan bonda ponbomlo. Kacheparjan abangphu lake Samson Kathar, cheparjan bangphi Bobita Beypi lapen director Pankaj Teron, mohor nembang mate cameraman S Kramsa lapen Bebison Dinghe. Lunsepo lake non ove kimi pen ase kejumenei ase kelangdong abang Lindok Teron, arloso ase lake Lakshmi Hansepi. Labangso lun arjan non amat ke mohor nep ponbom. Mo labangso lun lam arjan mate album mohor nep tanglote Pankaj Official YouTube channel alongsi release ponpo lapen thek ponlongpo pusi Karbi Anglong News asai hem along birta nangpale. CPIML HPC atum niphai phli arni pherangke amei kepha ahut HSDC pen Sela Vorbe, AISA pen Ronjit Kramsa, Laichan Engleng pen chenglok ari sangho atum aphan CPIML along pen kesortang atumsi BJP along kedunpo aputhak puthot Sela Vorbe lapen ari sangho atum lamvoi chepipon. Pherangke amei along kejaipon atengke Laichan Engleng ta BJP dunjui pu CPIML HPC atum kipu lake kekoithap, alangli ke BJP along dundelang lapen HSDC asong ke pri-etlo pu kejong lake non ta HSDC asong priprelang, lahai ke CPIML asong atum kachobaithap pusi Sela Vorbe pen lamklar chepipon. Lapen nelitum kedamtang apor ahut BJP aphan chedanji aphan CPIML, ASDC, APHLC, Congress asong along ta damlo, bonta kroivangvedet pusi Sela Vorbe pen jaipon. Lapen CPIML HPC Secretary Ruby Kumar Phangcho ke CEM Doctor Tuliram Ronghang along pen ta tangka tame van puta alangli pen akoi pipon. Athema Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang along pen abatai batai tangka kevang. Nelitum nina masin alangliphan neplo. Aphrang ke chikon phes phe. Aphi abang ke Delhi pen Shambhuji Swadesh Bhattacharya, CPIML founder a member, alanglitum vangsi alangliphan ahok alam chethanloi pulo, alangli asi chikrong. Ahok lo, Tuliram Ronghang along pen poisa vandet. Amatsi Swadesh Bhattacharya Delhi pen kevang abang, party high command, COD, alangliphan pulo so poisa nangli chethon namo choderi pusi. Laso poisa kachethon dam anta kepachobai, nelitum ajirpo, akhai Khorsing Singnar pen Protima Enghipi aphansi kipon, seta hala dak abang ke laso poisa kepidamde. Tangte, lata violet CPIML Central Committee COD laso order anta abang ke kroikre. Lapen ke party CPIML ahin pen ke Central Committee pen pulo je Hills Party Committee Conference do nangpo, lapen nangtum angbong chingvai thunoi komatsi secretary choi ma ta alangliphan abang ke lake pipedet nangpo. Seta conference abang ta pati haihe. Lasi Communist Party ke lake Marxism philosophy, isi science ka-believe a party. Lake living Marxism pusi kipu. Living Marxism a party a leader atum abang ke ningkan 10, ningkan 12 choiret abang ke conference avepin abang ke lake illegal. Lasi netum ahin beta H Hills Party Committee, piloma HSDC ahin beta alangliphan abang ke expel, alanglitum ke nonsi paklang expel puta netum ke alangliphan ke expel en. Isi alam. Lapen ke isi alam abang ke ladak abang ke lason helo jongsi alangli poisa kevang, ko-an atarik, ko-an aningkan, ko-an apoisa pen kevang ma, netum apor pen lote ako laso apot paklang thri, jongsi kenangsot pulo tangte. Lapen Hill State Demand Council non dissolve jepin, Laichan Engleng aphan abang ke BJP along join jepin ta BJP along join undet pu abatai batai allegation kevan abang ke kopine intention do ma? Nelitum arjuthu ingtung. Lason a-party, lason a-assessment kipithak pen ke nelitum abang ke kroikre. Nelitum BJP kedun abang ke lason helo, non Karbi Anglong along nelitum penang an atum aphan ta pulo. Je ruling party atum along Doctor Tuliram Ronghang CEM sir along poisa endam endam.